So welcome back to our Sampi YouTube channel. Pini abangke nanglitum aphan nangpaklangji dei. Pini abangke ne nangtum aphan nangpaklangji kecho, itum han kecho he. Kopipi ason ma ne nangtum aphan nangpaklang. Lason he naturally, nature ahan he, nature ahan kopi dang kecho ma. Halahai abang ne non nangtum aphan nangpaklang. Lapen nature ahormu mane ili theklok pen amen kachini an ahormu itum chinipon sinang. Lasi itum tangte padingde pin pen lang sinang dei, ante dei. Ne nangpaklangpo amen ta lapu chinine thek an sita nanglitum aphan, thek an sita ne nangtum aphan nangthanponji aphansi bor-iponpo, lasi nangtum nanglang non. Lapen chinipon sinang amen do-an sita itum langpon sinang dei. Bye bye. Lake vocherok lo dei, laphan abangke vocherok an lo. La karnu an kangther along bok dun kram lo dei, laso vocherok an kecho mepik lo. Ayan arong lo. Hupi arong dei. Lake hupi kangmoi lo te, lake ba labangso kangmoi la. Kangmoi han pupu he. Laso han along aphan lo lake. Hipi arong, hipi athe lo. Oh, labangke churu ke-er dei, churu ke-er lo. Vocherok lo dei, jo, vocherok ha, vocherok arong ta hem along ke-e do. Lahai lo. Oh, lahai lo. Sapuri. Hipi arong lo. Nah, neli sapuri lo dei. Ako pu an ke lapu ketheng bon pen neli si bok bok. Erong vetsi athe ta do jo. Ne ethang ke dolang. Lahai lo bok bok lo. Bok bok. Bon lo, thengbon mane lake kijir lo, lake kijir lo, kijir lo, athe avelang. Thengbon arong ako laso arvo kangmoi ta chumi. Oh, kangmoi, la angjok kangmoi ta chumi, arvo kangmoi ta chumi puni. Bilang ta athe la, athe mo, athe la dei bhaji chumipik. Thengbon arong. La athe sisi lo keja. Athe sisi lo. Sisi athe. Jirje pin pensi lake athe arum sa athe kong. Lake athe lo. Sisi athe lo. Ke kecho menei lo lake hanserong, thethelang arong asap sa avelang. Oh, hanserong ke la anerlo, oh, anerlo an, kali adap an hedi. Ke anerlo kecho, ke labang paso no, nangsi pen paso no. Ke la chorsuk lason no, ne chorsuk lo ke lake. Oh, ne thai jut long ke dei. Hanserong. Jangnei si pulo laso han aphan ke. Jangnei la tun lote kanglit so kali. Apa inglit pik laso han abang tun lote. Anke an kecho abang ke nang je teng nang lo abang ke joi ru kam nang. Jangnei. Labang ke an kecho korset. Abidi mane birik pulo aphan si tin si birik athe avelang jo. Athe ave. Labang ke an kecho, ke han ketun along, so jikunu ok han along sita. Lapu tun pro panem prusik je bidi. Laphan ke jonji arong ke thangnei abang ke lake. Hanem su si pu laphan abang ke. Anta kaprek kaprek arong abang chethang abang ke kene, jangkop pura chethang laphan ke. La laso han, laso jangkop lake jok long ba laso hanem su lake jok long pulo tangte laso han along automatic pu ja dei. Lahai lo, lahai kene bari lo, bari lo. Kerala arong lo athe kelang dei. Kerala, kelang dei. Bonghom. Bonghom lo lahai lo. Bonghom angkor han chumipik dei. Lapen athe han ta kang chumipik. Lahai lo, pi klim pulo aphan si pu. Langpo, lahai lo, bonghom bari lo. Athe ta doji, athe chumi. Lahai lo, bonghom bari lo. Lake bonghom athe lo lahai lo. Bonghom athe theklong lo bo. Lahai lo bonghom athe pulo. Lahai lo, athe lo. Bonghom abari lo. Lahai lo. Rulpharkong non si aklim la. Rulpharkong ta jati do. Akelok ta do. Rulpharkong kelok lapen rulpharkong ke-er pu ta do. Lahai lo. Mo athe doji la, athe non si aklim so lang. Mo athe kedo theklongji. Kapaphu ahut lason po. Anke mo athe kedoji lason lo lake. Lapusi do, kedo bomlo lapu ta. La angko ala aphu abang thilot po. Mo la athe abang angsi dopong kethe o. Lason jala. Abang ke lahai bok bok si pajir kung. Lason ja. Bonghom arong. Bohong kilu la lang dei. Klingso lang Ramjika ahui anta do jo. Ramjika ahui ta do lahai ke jo. Dong. Lo. Masa Klingso lang. Hiso, hiso thik pu lahai lo. Hiso mane hiso kumbong atum lo hadak. Hiso so le. Ave. An kecho ahut lapu ake-ve la kecho det atum ke lapu ake-ve ta chodundun laso hiso thik pu. Anke, ave hiso rong lo. Oh, lapu ke ingtat abari lo. Ingtat mane apuli lo he. Ingtat apuli lo. Ingtat apuli. Hanhuti pusi pulo laphan ke hanhuti lake karnu ra chome. Ajat ta chome lake karnu kalangdang chok chome. Lahai lo hanhuti lo. Oh, ani se lom vejap changjok an abang ke avedetlo. Pimplam arong lake. Pimplam arong bihek lang Klingso lang lata. Mo athe lo dolo te lata ok pen kapeso. Ok pen peso lote chomepiklo lake langroi lang, langroi ok pen ke chomepiklo laso lang, apimplam abang ke pimplam athe. Labang ke dampiji karo. Dampiji ka the seri arong lo bihek lang. Lapu do. Neli hem along la Arnam Aphong rong pu do, erong. Arnam Aphong rong lo. La sepi charkli lo tangte la chojun acharkli lote labangso Aphong rong arong, la avophong ahi en. Laso avophong ke kenangsot lo, la Arnam Aphong rong pu lahelo. Neli hem along do. Mo majok le charkli ta nang-en tame. Choku arong si pu lahan choku. Lake Nemsopi. Lake Nemsopi lo dei. Lake neli hem kedo apot an aphansi neli nangpaklang chotji, nangpaklang thek chot dei. Lake tara lo, tara angtuk mo la angtuk lote tara chomesen bokbok pen kapeso lapuson ok pen ta chomesenji lang, langpik. Lake neli hem ke lason jo. Luru ta do. Neli hem ke la luru ta kekhai thektik lo. Lapu. Luru ke kenangsot lo. Kene chojun karkli along ke la luru ke kenangsot lo lasi inglong dam thek verve si laso along e lo. Labang ke heso kumbong lo. Heso kumbong lake athe lo mane non kepangthar lang la. Kolom si athe pura kedo. Lahai lo. Heso kumbong. Labang ke hanthu jo lake, hanthu angjak lo. Hanthu lo lahai lo. Lahai lo hanthu lo. So guys, nanglitum aphan un an neli nangpaklang lo. Arong, arong, ason tin, ason, ason, akaprek, kaprek, kaprek, bostu ason an nanglitum aphan nangpaklang lo. Lapen lang mesen aja sini lo nanglitum lason lason arong. So, tangte lang next video chetong nang lapen, video de nangtum lang mesen lapen, bostu te isi hini chinine lang amen pulote nangtum aphan, comment along nangvoidun tame. Lasi mo belek next video ako mesen mesen video nangvanpi thupo lason thakthak. Lasi nanglitum aphan, lasi isi neli ahin pen, choningri, subscribe lapen, share, like abang na, nangpivek tha pusi ako nangpipo pusi ning chethelo nanglitum aphan, nening kangsam pen. Tangte pini avideo abang ke la-ansi ingtong thunang dei. Bye bye.